¿Sabías que un niño encontró un instrumento mágico que podía hacer aparecer animales con solo tocarlo? En lo profundo del bosque, Tomás descubrió un xilófono abandonado con barras de colores brillantes: rojo, azul, verde, amarillo. Cada barra resplandecía como un arco iris. Curioso, tocó la primera nota dorada. De repente, un conejo blanco saltó entre los árboles, bailando al ritmo. Tocó la segunda nota azul y apareció un búho elegante moviendo sus alas. Con cada nueva nota llegaban más animales: ardillas, ciervos, mariposas. Todos danzaban juntos en perfecta armonía. Tomás comprendió algo mágico. La música tenía el poder de unir a todos los seres vivos. El bosque entero se había convertido en una gran orquesta de amistad.